Чӑваш Республикине паян Турци делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Ӑна Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин йышӑнчӗ. Экономикӑпа культура тӗлӗшӗнчен пӗрле ӗҫлемелли майсем пирки калаҫрӗҫ унта. Турккӑ Республики Чӑваш Енӗн экономикӑпа суту-илӳ партнерӗ. Юлашки ҫулсенче ку ӗҫ тата вӑйлӑрах аталанчӗ. Паянхи делегаци шутӗнче Турцин чи пӗлтерӗшлӗ предпринимателӗсем пурри савӑнтарать, терӗ Иван Моторин. Турци Республикин Хусанти консулӗ Турхан Дильмач унӑн сӑмахӗсемпе килӗшрӗ, суту-илӳ ҫыхӑнӑвӗсене тата сарма палӑртнине пӗлтерчӗ. Пӗлтӗр икӗ республика хушшинче суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 5 миллион долларлӑх пулнӑ. Экспорт виҫӗ хут, импорт 15% ытларах ӳснӗ. Чӑваш бизнесменӗсем Турци технологине туянма, хамӑр енчен вара туса илнӗ продукцие ют ҫӗршыва ӑсатма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Калаҫу ҫитес эрнере Турци посольствинче тӑсӑлӗ. Унта пирӗн республикӑн экономика презентацийӗ иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.